Tienes que probar este salmorejo rápido con pipirrana y caballa. Saludable, delicioso y súper fácil. Tienes la receta completa con todo detalle en nuestro canal Disfrutabox Oficial, con Anaís de Bake or Die, que te explica paso a paso cómo hacerlo. Empezamos haciendo la pipirrana. Pica finamente el pimiento verde, la cebolla dulce, el tomate y el huevo cocido, solo la clara. Mézclalo todo en un bol y ponte con el aliño. Con la yema harás el aliño. Chafa la yema con un tenedor, añádele una cucharadita de sal, un diente de ajo bien picadito y el aceite de oliva virgen extra. Cuando lo tengas todo incorporado, aliña tu pipirrana y reserva en la nevera. Es el turno ahora de preparar tu salmorejo. Echa tu bote de tomate triturado natural de Helios, sal, pimienta, añade vinagre, aceite de oliva virgen extra, ajo y el pan del día de antes. Tritura al gusto y el último paso es servirlo. Delicioso.